Kungx haiz lueic, lueic mv hoc. Jienv mborqv, longc PowerPoint naaic lueic aqv. Mbuo zeiz yie bungx gorx yie gox aqv. Yie mv zuqc longc naaic, mv zuqc longc naaic lauh nyei oc. Aengx hnoi, a'hneiv nyei hnoi, njien-youh nyei hnoi, laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh bun fin-saeng mbuo yietc dauh mbenc nyei hoqc dauh gorngv taux haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh. Nyei hoqc dauh se hnangv nor oc. Mv baac yie ei jienv naaiv nyei Ging-Sou mbenc nor, yie mv duqv mbenc taux gorngv naaiv Valentine nyei hnamv oc. Maaih doic doix mbuo jiex. Mv baac nor, jang haiz wuov ceng nor mbuox gorngv, mv haih hungh zoux weic zuqc yie zuqc ei wuov fin-saeng nyei hoqc dauh nor, yie zuqc ei naaiv. Mv baac se gorngv yie haih tiuv nor, yie tiuv i joux waac. Zeiz nyei, Valentine Day benx hnamv nyei hnoi. Mv baac yie mv duqv mbenc mingh naaiv gorngv taux i hmuangv nyei jauv. Mv baac Yesu ninh daaih hnamv mbuo mv zeiz? Yesu ninh ginv mbuo, ninh hnamv mbuo, ninh ginv mbuo ndaangc, mv zeiz mbuo ginv ninh. Weic zuqc Yesu ninh daaih hnamv mbuo yietc zungv, lungh ndiev mienh, baamh mienh yietc zungv. Yesu ninh maiv nqenx cuotv haaix ndau, ninh maiv maaih nqenx. Maiv gunv hnangv nor ninh hnamv nzengc baamh nyiemc nzuih, gorngv ninh benx Tin-Hungh nyei Dorn. Daic mingh, ninh aengx nangh daaih, zungv duqv njoux aqv oc. Ninh nyei hnamv bun mbuo se hnangv naaiv nor. Yiem naaiv Yo^han Sou, mbuo dauh gorngv, haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh. Yiem Yo^han Sou 15 zaang yiem da'yietv mingh taux da'cietv oc. Hnangv naaiv nor yie daux gaux ndaangc oc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aac, yie laengz zingh Ziouv meih, za'gengh benx yie mbuo nyei zien hnamv nyei gorn-nyuonh gorn-ndoqv. Yie ceng meih taaih meih, meih dongh yie mbuo nyei nernh jiex nyei Ziouv, buangv nzengc en, buangv nzengc hnamv, buangv nzengc hatc lingc, buangv nzengc hatc maaz, buangv nzengc korv-lienh nyei Ziouv, dongh yie nyei ndaau gaux nyei dorngx nyei Ziouv. Ziouv, yie laengz zingh Ziouv meih korv-lienh yie, njaaux yie, bun yie buatc taux meih nyei waac, njaaux yie nyei dorngx. Liuz Ziouv aac, ih hnoi yie oix dorh meih nyei waac njaaux liuz yie nyei dorngx dorh daaih taan bun meih nyei ba'gi yungh, yiem meih nyei ba'gi yungh nza'hmien maengc. Ziouv, mv baac yie se zuiz-mienh, weic zuiz nqaeqv yie, mv duqv maaih ziangh hoc hoqc kauv taux maaih Ziouv dongh maaih ziangh hoc lunx nyei ziangh hoc mingh guangc baamh gen. Ih zanc yie laengz zingh Ziouv dorh yie nzuonx daaih, meih njaaux yie. Mv baac Ziouv, yie ganh se cong-mengh aiv, mv baac yie hiuv duqv Ziouv meih maaih cong-mengh. Yie tov Ziouv duqv cong-mengh bun yie, yaac tov Ziouv Singx Lingh daaih dorh yie, tengx yie gorngv, njaaux yie gorngv, ei Ziouv nyei za'eix, mv zeiz ei yie ganh nyei za'eix. Ei yie ganh nyei za'eix nor se zoux maiv horpc Ziouv, mv baac ei Ziouv nyei za'eix zoux horpc Ziouv. Tov Ziouv dorh yie bungx hnyouv, Ziouv dorh yie ih hnoi taan Ziouv nyei waac. Yie tov bun bun Ziouv yiem Ziouv Yesu cing-nzengc njang-laangc yie mbuo. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Tin-Hungh. Aamen. Naaiv yiem Yo^han Sou da'yietv zaang mingh taux da'cietv nor, yie doqc mingh ndaangc oc. Yie se zien a'ngunc hmei. Yie nyei Die zoux goux kuinx wuov dauh. Haaix diuh nquaah ziangh jienv yie yaac maiv ziangh biouv nor, ninh pitv guangc. Haaix diuh nquaah ziangh biouv, ninh aengx daav nqoi dueiv bun ziangh biouv gauh gitv. Yie njaaux nyei waac se hnangv daav hmei-dueiv nor, liuc leiz meih mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo oix zuqc ziangh jienv yie, yie ziouc ziangh jienv meih mbuo. Hmei-nquaah maiv ziangh hmei-maac, hmei-nquaah maiv haih ziangh biouv. Meih mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv maiv ziangh jienv yie nor, meih mbuo maiv haih ziangh biouv. Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh maiv ziangh jienv yie, yie yaac Sorry, yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv aqv. Meih mbuo leih nqoi yie nor, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Haaix dauh maiv ziangh jienv yie, ziouc hnangv diuh hmei-nquaah zuqc pitv guangc. Nquaah nqaai mingh yaac zuqc nzaaux daaih dapv douh nzauc wuov guangc mingh. Da'cietv, se gorngv meih mbuo ziangh jienv yie, yie nyei waac yaac ziangh jienv meih mbuo, meih mbuo tov haaix nyungc, meih mbuo ziouc duqv wuov nyungc aqv. Aamen oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv dorh jang gorngv wuov yie mv duqv mbenc gorngv taux hnamv mv baac zien naaiv daaih Tin-Hungh, Yesu nyei hnamv njaaux mbuo, oix mbuo caux ninh ziangh jienv oc. Naaiv mbuo da'nqaang mangc gaax da'yietv, 15 zaang 1 yiemc. Yie se zien a'ngunc hmei. Yesu ninh ganh gorngv, ninh njaaux mbuo taux mbuo, ninh se a'ngunc hmei. Hmei naaic zuangx njiec ndau naaic zuqc maaih mienh biouz nyei oc. Gorngv yie se a'ngunc hmei, yie nyei Die se goux huingx wuov dauh. Yie nyei Die naaic haaix dauh? Yesu ninh gorngv ninh nyei Die se goux huingx wuov dauh. Gorngv taux ninh nyei Die, goux huingx naaic dauh se Tin-Hungh. Ninh nyei Die goux huingx wuov dauh, Tin-Hungh ganh dongh zoux goux huingx wuov dauh. Eix leiz se hmei naaic zuangx njiec ndau, mv baac zuqc maaih dauh mienh daaih goux, daaih mangc, daaih biouz. Se gorngv maiv goux, maiv mienh goux, maiv mienh mangc, ninh maiv hlo oc. Naaiv benx Yesu nyei njaaux. Ninh beiv taux ninh nyei Die se dongh goux huingx wuov dauh. Aav dangh mbuo mingh mangc taux goux huingx naaiv joux waac maaih haaix nyungc eix leiz oc. Tin-Hungh ganh, Yesu ganh gorngv ninh nyei Die dongh goux hingx wuov dauh. Mbuo baamh mienh yaac fih hnangv nyei, mbuo haih benx goux hingx wuov dauh nyei. Mv baac mbuo mv zeiz dongh zien-zien nyei goux hingx wuov dauh. Mbuo haih goux, mbuo haih hoqc duqv zoux goux hingx wuov dauh nyei. Mv baac bun Tin-Hungh, bun Yesu nyei Die naaic ninh mv zuqc hoqc. Hnangv Janx nyei waac ninh benx original wuov dauh. Ninh mv zuqc hoqc. Yesu nyei Die mv zuqc hoqc zoux huingx wuov dauh. Yesu nyei Die ninh ganh benx zoux huingx wuov dauh. Mbuo hoqc zoux huingx nyei mienh se zuqc hoqc yiem Yesu daaih, weic zuqc Yesu dorh Tin-Hungh nyei waac daaih njaaux mbuo. Tin-Hungh ninh maiv make mistake. Mv baac mbuo baamh mienh mbuo hoqc zoux goux huingx wuov dauh mbuo maaih make mistake. Zoux nyei yie gorngv naaiv, yie yaac hoqc zoux huingx wuov dauh. Yie hoqc benx naaiv deic-bung nyei waac mbuo gorngv gardener. Naaiv Ging-Sou Janx-Meigaa nyei waac yaac fih hnangv nyei, gardener. Mbuo baamh mienh hoqc zoux gardener mbuo maaih make mistake. Zeiz nyei fai? Yie maiv hiuv duqv nduov meih mbuo se hoqc jiex fioux hun, hoqc jiex fioux ndeic. Yie hiuv duqv gorngv zungv maaih mienh hnangv nor nyei. Mv baac naaiv yie mv hiuv duqv gorngv meih mbuo mingh kauv taux gengh benx naaiv deic-bung nyei janx gorngv gardener. Yie yaac mingh hoqc taux naaic nyei. Aeqv, nyei maengc naaiv, nyei maengc naaiv yie daaih zoux naaiv nyungc gong nyei taux ih zanc, ih jaax hnoi 30 lengh hnyangx, 40 hnyangx oc. Zoux nyei gorngv mbuo baamh mienh hoqc zoux gardener zuqc maaih make mistake. Yie maaih norm hnoi dorh jienv doic mingh zoux gong yiem huaav Martinez, maaih dauh gong-ziouv mbuox yie mbuo, ninh oix zuqc longc mienh tengx ninh zoux gong. Naaic gaax yie mbuo haih prune wuov roses wuov, ndau maaih nyungc biangh ninh nyei guaengv. Hlo wuov deix nor longc wuov zuqc ndoqc nyeiz hlo, maiv nangc hlo wuov deix nor longc wuov buoz-ndoqv. Ninh nqoi biangh daaih nor yaac maaih biangh siqv biangh baeqc nyei. Gaax yie mbuo haih prune nyei, yie gorngv haih nyei. Mv baac yie mbuo doic camv dauh daaih nor, zoux gong yie mbuo cuotv nqa'haav mingh deix yiem nza'hmien maengx, duqv goix taux ga'ndiev mi'aqv oc. Liuz, gong-ziouv zorqv daaih nanv jienv naaic wuov deix, mbuo nyei foreman dongh haaix dauh? Aengx maaih dauh nor gorngv ninh nor. Ninh, hnangv meih gorngv, meih haih nduov prune roses nyei ni, zoux nyei nduov jamv njiec taux ga'ndiev ndau mingh. Liuz, wuov dauh doic aeqv, daaih lorz yie, yie se daaih cuotv mingh gorngv, o, nduov wuov, ninh misunderstood, ninh mv hiuv. Ninh gorngv, ok, gorngv meih mbuo mv hiuv nor yie mv charge meih mbuo haaix nyungc lorqc. Hnangv nor se daaih gorngv, yiem baamh gen naaiv mbuo hoqc zoux gardener maaih mistake nyei. Mv baac Yesu nyei Die, Yesu gorngv ninh nyei Die zoux gardener, mv baac ninh Die never make mistake. Yesu gorngv mbuo, mbuo baamh mienh mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo baamh mienh mbuo maaih hnyouv, mv baac hun naaic benx ndau. Mbuo baamh mienh mbuo nyei hnyouv naaic hnangv hun nyei ndau nor. Aeqv, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh, zuqc muangx Yesu njaaux mbuo hnangv fioux ndau nor. Aeqv, mbuo fioux mbuo nyei hnyouv hnangv fioux ndau zuangx ga'naaiv nor. Hnangv naaiv ninh nyei Ko^lo^si Fin da'yietv yiemc ninh bieqc taux naaiv I^saa^yaa Sou yiem da'hmz zaang Da'yietv mingh taux da'cietv, mv baac yie mv doqc nzengc. I^saa^yaa Sou da'yietv taux da'cietv. Yiem da'yietv naaiv, I^saa^yaa ninh Ninh gorngv, Yie oix baaux diuh nzung bun yie hnamv wuov dauh muangx. Ninh hnamv wuov dauh muangx aqv. Ninh hnamv haic wuov dauh Tin-Hungh oc. Ninh oix baaux diuh nzung bun Tin-Hungh muangx, weic zuqc ninh hnamv haic Tin-Hungh. Baaux gorngv taux yie hnamv wuov dauh nyei a'ngunc huingx. Weic zuqc mv norm huingx naaiv zuangx jienv a'ngunc. Diuh a'ngunc hmei ninh cuotv daaih longx haic, a'hneiv haic, a'ngunc huingx. Yie hnamv wuov dauh maaih norm a'ngunc huingx yiem mbong-aiv ndau-touv longx nyei dorngx. Eix leiz se ninh buatc I^saa^laa^en Mienh naaic, Tin-Hungh dorh ninh mbuo mingh yiem mv norm dorngx benx mbong-aiv nyei dorngx, ndau-touv longx nyei dorngx, zuangx jienv a'ngunc hmei. Naaiv dauh ninh gorngv taux I^saa^laa^en Mienh, Yu^ndaa Fingx, benx naaiv a'ngunc hmei oc. Dorngx longx nyei dorngx, ninh za'gengh ziangh duqv hmei longx biouv yaac gitv oc. Da'cietv yiemc gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv aac, Nernh Jiex nyei Ziouv nyei a'ngunc huingx se I^saa^laa^en nyei zeiv-fun. Ninh gorngv taux naaiv I^saa^laa^en nyei zeiv-fun, a'ngunc huingx I^saa^laa^en nyei zeiv-fun. Yu^ndaa Mienh se ninh a'hneiv haic. Yu^ndaa Mienh ninh a'hneiv nyei a'ngunc hmei. Yu^ndaa Mienh ninh a'hneiv haic nyei a'ngunc hmei. A'ngunc huingx, a'ngunc hmei nyei eix leiz, dorh mingh beiv taux naaiv I^saa^laa^en Mienh nyei zeiv-fun caux ninh a'hneiv nyei Yu^ndaa Mienh oc. Daaih mbuo borqv jienv wuov Yo^han Sou da'nyeic zaang naaiv, ninh hnangv nor gorngv, Haaix diuh nquaah ziangh jienv yie yaac maiv ziangh biouv nor, ninh pitv guangc. Haaix diuh nquaah ziangh biouv, ninh aengx daav nqoi dueiv bun ziangh biouv gauh gitv. Yesu ninh njaaux taux gorngv haaix diuh nquaah ziangh jienv ninh mv ziangh biouv, eix leiz se haaix dauh sienx ninh, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx liuz, mbuo corc maiv zuangv ninh, maiv hnangv ninh nor hnamv mienh. Gorngv maiv ziangh biouv naaic se hnamv oc. Se gorngv mbuo sienx liuz ninh, mbuo yaac mv maaih hnamv hnangv ninh nor hnamv mienh. Beiv taux hnangv naaiv a'ngunc nquaah ninh nqaai mi'aqv. A'ngunc nquaah naaic ninh nqaai mi'aqv, dongh nqaai mi'aqv wuov nqanx. Weic zuqc nquaah naaic caux wuov hmei-maac ziangh jienv nyei, hmei-maac cuotv daaih, nquaah naaiv mingh gau ndaauv daaih nor, wuov ninh baeng wuom mv taux fai, aengx ninh nqaai. Fai yiem naaiv deic-bung nor, janx gorngv ninh maaih wuov insect daaih ngaatc zuqc naaic mbu'ndongx. Ngaatc zuqc mbu'ndongx liuz nor, nyutc hui ninh naaic ninh za'naaic nqaai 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 nor ninh daic mi'aqv. Ninh maiv haih ziangh biouv aqv. Se gorngv haaix diuh nquaah ziangh jienv ninh naaic mv ziangh biouv nor, pitv guangc mingh. Ninh pitv guangc mingh. Ninh naaic haaix dauh? A'jang wuov gorngv ninh die naaic benx dongh huingx nyei mienh. Ninh die naaic se Tin-Hungh, dongh huingx nyei mienh. Ninh mangc jienv haaix diuh nquaah nqaai mingh mv ziangh biouv nor ninh pitv guangc. Eix leiz se hnangv mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh, mbuo yaac mv maaih hnamv zuangv Yesu, maiv hnamv mienh, mv korv-lienh mienh. Naaiv ninh oix pitv guangc. Naaiv joux waac naaiv se maiv zeiz ih zanc norm ziangh hoc, mv baac weic zuqc mbuo maiv sienx Yesu, maiv bungx hnyouv nzengc, naaiv taux nqa'haav laai norm hnoi, pitv guangc naaic se benx zuqc dingc, benx zuqc siemv zuiz nyei norm hnoi aqv. Siemv zuiz caux dingc zuiz naaic mv fih hnangv. Aeqv, ninh siemv liuz meih dorngc nor, ninh pitv meih guangc aqv. Aeqv, ninh siemv liuz, se gorngv ninh corc guangc duqv bun meih nyei nor, meih zuqc muangx ninh njaaux, meih zuqc muangx ninh daav, dueiv, pitv nqoi dongh nqaai mingh wuov nqanx wuov, benx guangc mingh. Aengx dieh hnoi mbuo nyei wuov diuh hmei nquaah naaic ninh ganh aengx cuotv daaih aengx ziangh biouv gauh gitv. Ninh gorngv ziangh biouv nyei nquaah naaic, ninh aengx daav. Eix leiz se ziangh biouv hnamv mienh nyei, ninh daav, ninh njaaux mbuo, bun mbuo aengx zoix gauh hnamv. Ninh daav ninh nquaah aengx ziangh biouv gauh gitv, bun mbuo aengx zoix gauh maaih hnamv. Ninh mingh douh oc. Naaiv mbuo borqv jienv mangc taux da'faam, yie njaaux nyei waac se hnangv daav hmei nquaah dueiv nor, liuc leiz meih mbuo nyei hnyouv. Ninh njaaux nyei waac, ninh njaaux mbuo hnangv daav hmei nquaah nyei dueiv nor, liuc leiz mbuo nyei hnyouv, njaaux mbuo yiem cing-nzengc, zoux horpc Tin-Hungh, mbenc mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx Yesu nyei waac, hnamv mienh oc. Because of reference, bieqc taux naaiv E^fe^so da'5 zaang 26, 27. E^fe^so da'5 zaang 26, 27, 26 yiemc hnangv naaiv gorngv, weic bun jiu-baang cing-nzengc daaih, ninh longc wuom yaac longc ninh nyei doz njaaux jiu-baang. Weic zuqc ninh njaaux mbuo se oix mbuo cing-nzengc. Wuov norm ziangh hoc njaaux taux I^saa^laa^en Mienh. Ih norm hnoi, wuov norm ziangh hoc njaaux taux mbuo. Ninh njaaux nyei waac se njaaux mbuo cing-nzengc, oix hnangv daav hmei nquaah nyei dueiv nor oc. 27 yiemc, weic zuqc jiu-baang fungx bun ninh ganh benx njang-laangc nyei jiu-baang, maiv laih hopv, maiv nyauc, maiv waaic faanx, mv baac cing-nzengc nyei, maiv lamh daanh dorngx nyei jiu-baang. Mv mangc gaax, jangx mbuo gorngv taux hnamv, mbuo baamh mienh nyei hnamv, mbuo baamh mienh nyei njaaux, mbuo njaaux mbuo nyei hmuangv doic fai nzunc baav nor, yie maiv hiuv duqv mbuo, yie nyei hmuangv doic, yie gorngv deix ganh hmuangv doic. Mbuo nyei fu'jueiv, mbuo njaaux ninh mbuo nyei, baac ninh mbuo muangx fai mv muangx, nzunc baav nor, ninh mbuo mv mv muangx naaic, mbuo njaaux liuz mbuo yaac m'ceng zungv mv gunv naaiv nyungc yie naaic. Muangx mv muangx baac lorqc. Zoux zoux naaic ninh mbuo zoux dorngc sic. Mbuo cingx daaih jangx zuqc gorngv, Ov, yie njaaux nyei buonc mv taux naaic, mv taux dorngc. Ninh mbuo mingh jiex ndaangc mingh njaaux dorngc mi'aqv oc. Wuov hnamv nzuonx naaiv zaih mi'aqv. Mv baac Yesu ninh jaa-ndaangc njaaux mbuo nyei jiu-baang, ninh oix jiu-baang cing-nzengc. Ninh cingx daaih hnangv nor njaaux mbuo, mbuo zuqc hnangv hmei nquaah nor daav dueiv. Leiz se mbuo zuqc mbenc mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc yiem horpc Tin-Hungh. Ninh cingx daaih hnangv naaiv nor gorngv, weic zorqv jiu-baang bungx bun ninh ganh benx njang-laangc nyei jiu-baang. Weic zuqc Yesu ganh ninh daaih njang-laangc nyei oc. Yesu ganh ninh gorngv ninh yaac benx njang, njang naaic ziux mbuo, yaac maaih eix leiz njaaux mbuo. Ih zanc naaiv ninh daaih njaaux mbuo benx ninh nyei mienh, benx ninh jiu-baang. Ninh za'gengh oix mbuo nzengc, cing-nzengc, mv maaih dorngx waaic fangx, mv maaih dorngx nyaux, yaac mv maaih dorngx daanh nyei jiu-baang oc. Njaaux taux naaiv oc. Naaiv mbuo borqv jienv mangc naaiv, Yo^han Sou 15 zaang 4 yiemc, ninh aengx hnangv nor gorngv nzunc. Ih hnoi nyei Ging-Sou ninh gorngv camv nyei daaih dongh deix waac jiex mingh jiex daaih oc. Meih mbuo oix zuqc ziangh jienv yie, yie ziouc ziangh jienv meih mbuo. Mbuo zuqc caux Yesu ziangh jienv, mbuo zuqc muangx Yesu nyei waac. Yesu yaac ziangh jienv mbuo. Hmei-nquaah maiv ziangh hmei-maac, nquaah maiv haih ziangh biouv. Naaiv zeiz nyei ni oc. Se gorngv haaix nquaah, hmei-nquaah fai hnangv muoz-doic mbuo, mbuo yiem nduov wuov apartment nor mv nangc buatc maaih biouv nyei dorngx. Mv baac dongh mbuo sau yiem mv baac yiem wuov biauv nyei dorngx nor, janx naaic maaih deix mbuo zuangx daaih maaih biouv nyei, yaac maaih plum nyei, maaih apple biouv, apple ndiangx lo haaix nyei, persimmon ndiangx lo haaix yaac maaih nyei oc. Mv baac mbuo mangc gaax, ninh gorngv, haaix diuh nquaah maiv ziangh jienv ndiangx-maa nor, ninh maiv haih ziangh biouv nor zeiz. Mbuo mangc gaax mbuo nyei biauv-hlen nyei ndiangx wuov, biauv-ndiangx wuov, maaih deix buang nziaaux buonc zuqc ninh nauv mi'aqv, dopv mi'aqv oc. Maaih deix naaic ninh ba'laqc ziangh daaih borqv gau nor ninh zien naaic daic mi'aqv. Dongh deix naaic mv maaih biouv. Dongh deix naaic mv maaih biouv. Weic zuqc ndiangx-nquaah naaic ninh mv caux ndiangx-maac ziangh aqv. Zuqc ninh nqaai mi'aqv, ninh haih ziangh mv jienv aqv. Ninh baeng wuom mv daaih aqv, ninh mv haih ziangh biouv oc. Meih mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv maiv ziangh jienv yie nor, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Naaiv yie aengx gorngv nzunc aqv. Mbuo caux Yesu naaic mbuo mv ziangh jienv ninh. Mbuo sienx liuz mv baac mbuo mv muangx ninh, mv muangx ninh njaaux nyei waac, mv muangx ninh njaaux nyei hnamv, maiv ei jienv zoux, nor mbuo mv haih zoux haaix nyungc. Eix leiz se mbuo mv haih zoux haaix nyungc naaic hnangv nor, mv baac bun mbuo nyei baamh mienh nyei sin naaiv, dongh hnangv nor mbuo leih go Tin-Hungh mingh mv baac ninh mv gaengh dingc zuiz mbuo. Weic zuqc mbuo mv muangx ninh, mbuo mv sienx ninh, mbuo leih go ninh mi'aqv. Ninh, mbuo leih ninh go mi'aqv, mbuo mv duqv caux ninh juangc jienv ziangh yiem ninh nyei maengc aqv. Mbuo mingh haaix ndau mingh, mv baac taux nqa'haav laai norm hnoi wuov, mbuo zaih mi'aqv. Aengx meih liemh zeih naaic, goiv hnyouv naaic mv hingh aqv. Taux ninh dingc zuiz norm hnoi naaic, mbuo mv haih zoux mv cuotv haaix nyungc aqv. Dongh naaiv mbuo daaih mangc wuov, da'cietv wuov yiemc ninh hnangv naaiv nor gorngv, ziangh jienv nyei Zaangc Diex, ziangh jienv nyei Zaangc Diex, yiem daaih bun mbuo nor, bieqc hnyouv joux waac nyei oc. Ziangh jienv nyei Zaangc Diex naaic se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Paaiv yie daaih, weic zuqc Tin-Hungh paaiv yie naaic se Yesu, Tin-Hungh paaiv Yesu daaih. Yie yaac weic ninh duqv ziangh jienv. Yesu daaih baamh gen, mv zeiz ninh ganh daaih. Tin-Hungh fungx ninh daaih, Tin-Hungh bun ninh daaih. Ninh weic Tin-Hungh, ninh duqv ziangh jienv. Naaiv oc, hnangv naaic, haaix dauh nyanc yie nyei orv, wuov dauh yaac weic yie duqv ziangh jienv. Naaiv ninh gorngv taux naaiv mbuo duqv caux ninh ziangh jienv nor, oix zuqc nyanc ninh nyei orv. Naaiv yaac maaih eix leiz bun taux mbuo. Mbuo naaiv gauh camv nor se mbuo duqv caux ninh duqv juangc maengc ziangh, duqv caux ninh ziangh jienv, yaac duqv nyanc ninh nyei orv, yaac duqv hopv ninh nyei nziaamv. Nyanc orv caux hopv ninh nyei nziaamv naaiv maaih eix leiz bun cing gorngv taux mbuo oix zuqc jiex wuom nyei leiz. Hnangv fin-saeng ninh hnyangx-hnyangx ninh zungv mbenc ziangx mbuox taux mbuo jiu-baang, haaix dauh maiv gaengh duqv jiex leiz, oix zuqc jiex leiz wuov se hnangv naaiv, jiex leiz, jiex liuh leiz, mbuo cingx daaih haih duqv caux ninh juangc dieh nyanc hnaangx, nyanc ninh nyei orv, hopv ninh nyei nziaamv wuov se hnangv naaiv oc. Se gorngv mbuo mv duqv zoux naaic, mbuo mv duqv caux ninh juangc maengc ziangh oc. Mbuo daaih borqv jienv mangc da'luoqc. Yie kangx kang nyei fai? Da'hmz. Da'hmz ninh hnangv naaiv gorngv, Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie waac yaac ziangh jienv ninh. Hnangv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo duqv caux ninh juangc maengc ziangh, naaic mbuo caux ninh ziangh jienv aqv. Aeqv, ninh nyei waac yaac ziangh jienv mbuo. Mbuo duqv caux ninh juangc maengc ziangh nor, weic zuqc mbuo duqv nyei waac yiem jienv mbuo nyei hnyouv oc. Aeqv, ninh cingx daaih gorngv ninh yaac ziangh jienv mbuo. Wuov dauh ziouc duqv, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv aqv. Se gorngv ninh nyei waac, mbuo duqv ninh nyei waac dapv jienv mbuo nyei hnyouv, aeqv, ninh duqv caux mbuo ziangh jienv. Aeqv, wuov dauh ziangh biouv gitv, dongh naaic dauh aqv, ninh maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Ziangh biouv gitv, ninh maaih hnamv mienh nyei hnyouv, maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv. Meih mbuo leih nqoi yie nor, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Se gorngv mbuo leih nqoi ninh, mbuo mv duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Mbuo mv haih zoux haaix nyungc. Ei mbuo baamh mienh nyei sin yiem baamh gen hnoi-hnoi mbuo haih zoux nyei lorqc, mbuo leih go ninh mv duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Mv baac haih zoux nyei, baac taux nqa'haav laai hnoi mbuo mv haih zoux haaix nyungc. Daaih liuz mbuo mv haih tiuv mv nzuonx oc. Yiem da'hmz zaang wuov ninh yaac mbuox dorh jienv mingh taux 16 yiemc Yu^ndaa Maengc. Maiv zeiz meih mbuo ginv yie, se yie ginv meih mbuo. Naaiv Tin-Hungh ninh hnamv mbuo. Ninh ginv mbuo, ninh njaaux mbuo, ninh ginv mbuo ndaangc, ninh jaa-ndaangc njaaux mbuo. Mv nzunc ninh ginv mbuo daaih, ninh njaaux liuz mbuo, mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor ziangh biouv ziangh ninh hnamv nor orqc. Mbuo muangx gaax ninh mbuox mbuo hnangv nor zoux. Yie paaiv meih mbuo cuotv mingh ziangh biouv camv, dongh yietc liuz maiv haih waaic nyei biouv. Hnangv naaic, meih mbuo dengv yie nyei mbuox tengx Zaangc Diex tov haaix nyungc, ninh ziouc ceix wuov nyungc bun meih mbuo. Yesu gengh hnamv mbuo camv haic. Ninh hnamv mbuo, ninh ginv mbuo, aeqv, ninh njaaux mbuo. Ninh njaaux liuz mbuo, mv zeiz ziangh naaic yiem hnangv. Njaaux liuz mbuo, mbuo zuqc zuangv ninh, zuqc hnangv ninh, zuqc cuotv mingh ziangh biouv camv. Mbuo zuqc mingh taan Yesu nyei kuv fienx, taan Yesu nyei hnamv, gorngv mbuox maiv gaengh mbuox, maiv gaengh sienx nyei muoz-doic gorx-youz. Mbuo taan Tin-Hungh, taan Yesu nyei hnamv mbuox ninh mbuo, gorngv mbuo buatc ninh mbuo qiemx zuqc tengx nyei dorngx. Mbuo tengx ninh mbuo, mbuo taan mbuo nyei hnamv bun ninh mbuo buatc. Gorngv ninh mbuo ndortv naanc, mbuo yaac bun mbuo nyei ziangh hoc orn hnyouv ninh mbuo, caux ninh mbuo jiu tong, bun ninh mbuo buatc, o, naaic sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo gengh korv-lienh mienh nyei, hnamv mienh nyei wuov nyungc. Hnangv naaiv ninh se daaih gorngv, ninh paaiv mbuo cuotv mingh ziangh biouv camv oc. Naaiv nyungc biouv ninh gorngv dongh yietc liuz maiv haih waaic nyei biouv. Naaiv nyungc biouv mbuo korv-lienh mienh nyei hnamv, mbuox mienh, kuinx mienh, mbuo haih gorngv hnangv, mbuo mv haih zoux mv duqv. Mbuo gorngv nyei, Tin-Hungh, Yesu ganh, Singx Lingh ganh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, tiuv ninh mbuo daaih sienx Tin-Hungh, aeqv, duqv yietc liuz nyei maengc, aeqv, duqv ninh mbuo lingh wuonh duqv njoux. Naaiv gorngv taux yietc liuz mv haih waaic nyei biouv. Yietc liuz mv haih waaic nyei biouv se mbuox mienh sienx Tin-Hungh, aeqv, ninh mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Naaiv yietc liuz mv haih waaic biouv, yietc liuz mv haih waaic nyei hnamv. Hnangv naaic meih mbuo dengv yie nyei mbuox tengx Zaangc Diex tov haaix nyungc, ninh ziouc ceix wuov nyungc bun meih mbuo. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie gorngv naaiv nyei lorqc, baac yie mv gaengh duqv mingh zoux taux naaic, baac yie hoqc taux naaiv. Yie dorh daaih taan bun muoz-doic. Maaih muoz-doic camv nyei duqv hiuv duqv haiz liuz aqv. Aengx yaac maaih camv nyei mv gaengh duqv hiuv duqv haiz oc. Se gorngv mbuo duqv ziangh Tin-Hungh nyei biouv, gorngv mbuo duqv ziangh Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo zuqc taan Tin-Hungh nyei hnamv oc. Hnangv naaiv, mbuo muoz-doic mbuo maiv daan yie hoqc hiuv liuz, aengx mbuox meih mbuo aqv. Mbuo hoqc hiuv liuz, yietc zungv hoqc hiuv liuz, mbuo yietc zungv nduov jiez gorn oc, juangc jienv zoux oc. Liuz mbuo oix longc haaix nyungc mbuo tov nyungc Tin-Hungh ziouc ceix wuov nyungc bun. Naaiv haiz gorngv daaih hungh hec nyei, siepv nyei, mv baac se gorngv mbuo sienx nyei sienx fim, mbuo ziangh nyei biouv mingh maiv taux ndongc wuov mbuo tov nyei dorngx nor, liemh zeih mbuo mv haih duqv. Naaiv se longc ziangh hoc lauh nyei oc. Yie gorngv zanc nyei yiem norm dorngx naaiv, yie yaac taux jienv naaiv nyei. Yie oix longc haaix nyungc tov, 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 tov nyei, mv baac longc ziangh hoc lauh nyei. Weic zuqc yie taux mv nyungc dorngx liuz, yie daaih gorngv mbuox mbuo gorngv, mbuo yietv doqc naaiv, yietv mangc naaiv nor, haaix deix gaax siepv gau nor. Mv baac duqv mbuo, weic zuqc mbuo nyei sienx fim liemh zeih mingh mv mbaengc naaic, dongh mbuo tov wuov, liemh zeih mbuo mv haih duqv. Ninh porv mengh nyei dorngx 17 yiemc gorngv, naaiv se yie nyei lingc. Ninh nyei lingc heuc mbuo zoux haaix nyungc? Laanh oix zuqc hnamv laanh. Hnangv norm dorngx ninh hatc mbuo oc. Naaiv se yie nyei lingc, laanh oix zuqc hnamv laanh. Naaiv Meiv Guoqv waac naaiv ninh gorngv command. Mbuo nyei waac naaiv, gorngv ninh nyei lingc ninh hatc mbuo, oix zuqc laanh hnamv laanh. Se gorngv mbuo laanh mv maaih hnamv laanh nyei hnyouv nor, hnangv jaax yie gorngv nor, mbuo tov haaix nyungc naaic, mbuo nyei sienx fim mingh mv taux naaic, mingh mv mbaengc naaic, mbuo mv haih duqv wuov. Gorngv mbuo laanh mv hnamv laanh, mbuo laanh mv korv-lienh laanh nor, mbuo tov haaix nyungc mv duqv wuov. Yie hnamv daaih muoz-doic mbuo experience taux mv deix dorngx nyei, doic yie hnamv daaih mbuo bieqc hnyouv nyei. Mbuo gorngv jienv mingh taux da'luoqc, haaix dauh maiv ziangh jienv yie, hnangv diuh nquaah zuqc pitv guangc. Weic zuqc mbuo caux Yesu mv ziangh jienv nor, hnangv wuov yietc diuh biouv nyei nquaah wuov, zuqc pitv guangc mingh orqc. Nqaai mingh yaac zuqc nzaaux daaih dapv duqv nzauc, buov guangc mingh. Gorngv mbuo mv caux Yesu ziangh jienv nor, taux nqa'laaix norm hnoi mbuo za'gengh zuqc, nduov, zuqc dingc zuiz. Ninh mv siemv loh, mv gorngv loh, mbuo daaih mv caux ninh ziangh, mbuo daaih completely, mbuo daaih nqaai mi'aqv. Taux norm hnoi mbuo daaih zuqc dingc zuiz, zuqc buov guangc oc. Tin-Hungh nyei da'nzauc naaic, mv hnangv mbuo baamh mienh nyei da'nzauc. Tin-Hungh nyei da'nzauc naaic gauh jorm. Aeqv, ninh maaih qaqv gunv jienv, aeqv, yaac mv bun mbuo daic, bun mbuo zuqc mun nyei, mv bun mbuo daic, aeqv, donx naaic. Taux norm ziangh hoc mbuo mv maaih ziangh hoc. Naaiv mbuo borqv jienv daaih mangc da'cietv, Yo^han Sou 15 zaang da'cietv yiemc. Se gorngv meih mbuo ziangh jienv yie, yie nyei waac yaac ziangh jienv meih mbuo. Ninh aengx gorngv nzunc gorngv nzunc, repeat dongh deix waac. Ndongc haaix ninh oix mbuo caux ninh ziangh jienv. Ndongc haaix ninh oix mbuo caux ninh duqv maengc juangc maengc ziangh. Aeqv, ninh nyei waac yaac yiem mbuo, ziangh jienv mbuo. Weic zuqc mbuo zuqc dorh nyei waac dapv jienv mbuo nyei hnyouv, ziangh jienv nyei hnoi, jangx jienv longx yiem mbuo nyei maengc oc. Meih mbuo tov haaix nyungc, meih mbuo duqv wuov nyungc. Se gorngv mbuo caux Yesu duqv ziangh jienv, mbuo caux Yesu duqv juangc maengc ziangh jienv, mbuo tov wuov nyungc ziouc duqv wuov nyungc. Hnangv nor naaiv, za'gengh longx haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie nyei cross reference 15 zaang 14 zaang 12 mingh lorz 14. Meih mbuo dengv yie nyei mbuox tov haaix nyungc, yie zungv oix zoux wuov nyungc. Gorngv mbuo caux Yesu duqv juangc maengc ziangh jienv nor, mbuo dengv Yesu nyei mbuox tov haaix nyungc, ninh ziouc oix zoux wuov nyungc bun mbuo. Hnangv naaic, Zaangc Diex weic yie, hnangv naaic Zaangc Diex weic ninh nyei Dorn duqv mienh taaih. Mbuo hnangv nor zoux, mbuo muangx waac Yesu nyei njaaux, aengx mbuo tov haaix nyungc, aengx ninh yaac zoux nyungc bun mbuo. Aengx mbuo muangx waac Tin-Hungh, mbuo hinc yietc norm njang, benx yietc norm zingh ginx bun mienh duqv buatc. Aengx weic ninh nyei Dorn, mbuo sienx ninh nyei Dorn, aengx mienh ziouc taaih Tin-Hungh aqv. 14, se gorngv meih mbuo dengv yie nyei mbuox tov haaix nyungc, yie zungv oix zoux wuov nyungc. Dongh deix jauv jiex mingh jiex daaih mv bun nyei oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Yesu. Tin-Hungh hnamv mbuo, Yesu hnamv mbuo, aengx ninh ginv mbuo, aengx ninh njaaux mbuo, oix mbuo caux ninh duqv juangc maengc ziangh jienv. Naaiv lungh ndiev naaiv maaih haaix norm haaix dauh nyei njaaux njaaux mbuo gorngv ninh mbuo nyei mienv naaic mbuox mbuo, hnamv mbuo, daaih daic weic mbuo, aengx sienx ninh mbuo, mbuo duqv maengc ziangh? Maiv maaih. Naaiv baamh gen naaiv maiv maaih. Kungx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh Yesu nduqc dauh hnangv. Ninh daaih daic weic mbuo, ninh daaih ginv mbuo ndaangc, mv zeiz mbuo ginv ninh. Ninh daaih lorz mbuo doh naanc mienh, lorz mbuo ndortv naanc mienh, lorz mbuo mienh mungz mienh. Aengx ninh yaac njaaux mbuo oix hnangv haaix nor duqv ninh ceix fuqv mbuo. Mbuo hnangv haaix nor haih duqv caux ninh juangc maengc ziangh? Mbuo zuqc ei jienv ninh nyei waac njaaux mbuo, mbuo ei jienv zoux, mbuo cingx daaih caux ninh duqv juangc maengc ziangh oc. Naaiv nyei siepv mueiz nyei Ging-Sou nyei waac naaiv oc, da'leih naaiv mv go oc. Liuz dangh nor yie yaac, naaiv se mueiz nyei waac nor yie mv zuqc porv ndongc haaix oc. Yo^han Sou 15 zaang 8 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, Se gorngv meih mbuo ziangh biouv gitv, meih mbuo ziouc bun mienh taaih yie nyei Die. Hnangv naaic meih mbuo ziouc benx yie nyei sai-gorx. Mbuo ziangh biouv gitv, mbuo hnamv mienh, mbuo korv-lienh mienh, mbuo bun ziangh hoc mienh, mbuo mingh orn hnyouv mienh, mbuo mingh mangc mienh, mienh ziouc taaih Tin-Hungh aqv. Liuz Yesu yaac bun dongh mv guanh mienh, mv deix mienh benx ninh nyei sai-gorx. 9 yiemc, Zaangc Diex hnangv haaix nor hnamv yie, Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv Yesu oc. Zaangc Diex hnangv haaix nor hnamv yie, yie yaac hnangv wuov nor hnamv meih mbuo. Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv Yesu, Yesu yaac hnangv wuov nor hnamv mbuo. Se gorngv mbuo ziangh biouv gitv, mbuo ziangh Singx Lingh nyei hnamv oc. Meih mbuo oix zuqc kaux wuonv yie hnamv mienh nyei hnyouv. Daaih mbuo ganh naaic mbuo maiv qaqv hnamv mienh. Mbuo zuqc bangc kaux Yesu nyei hnamv. Weic zuqc mbuo buatc Yesu hnamv mbuo, ninh daaih lorz mbuo, njaaux mbuo, caux ninh duqv juangc maengc ziangh nyei hnamv. Mbuo zuqc kaux wuonv naaic norm hnamv. 10, se gorngv meih mbuo ei jienv yie nyei lingc zoux, se gorngv mbuo ei jienv Yesu hatc nyei waac zoux, yie ziouc zanc-zanc hnamv meih mbuo hnangv Hnangv yie ei jienv yie nyei Die nyei lingc zoux. Weic zuqc Yesu yaac zuqc ei jienv ninh Die nyei lingc zoux. Ninh Die cingx daaih hnamv ninh oc. Mbuo yaac fih hnangv nyei zuqc ei jienv Yesu nyei lingc zoux. Yesu cingx daaih hnamv mbuo, mbuo cingx daaih duqv ninh hnamv mbuo. Ninh mbuo, ih hnoi nyei Ging-Sou ndaauv haic naaic yie mv bun poi mbuo oc. Liuz laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo muoz-doic yietc zungv duqv juangc jienv muangx. Da'yie porv nyei waac mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac tov Singx Lingh tengx jienv meih mbuo ganh bieqc hnyouv dongh wuov Ging-Sou nyei verses wuov deix oc. Naaiv ih hnoi Ging-Sou se mbuo naaiv hnoi yie daux gaux dangh oc. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Tin-Hungh, njang-laangc nyei Ziouv. Ziouv, yie laengz zingh Ziouv. Meih korv-lienh yie, meih njaaux yie, meih yaac dorh jienv yie, meih njaaux liuz yie hoqc hiuv liuz nyei dorngx, yaac dorh daaih taan bun meih nyei ba'gi yungh muangx. Ziouv aac, tov Ziouv ganh ceix fuqv dongh Ziouv ganh nyei Ging-Sou nyei waac njiec taux meih nyei ba'gi yungh nyei hnyouv, bun ninh mbuo ziangh jienv longc yiem ninh mbuo maengc naaiv norm hnoi, tengx ninh mbuo duqv caux meih, Ziouv, ziangh jienv. Zaangc Diex oc, yie ganh nyei waac nor, porv daaih mv mengh baeqc, mv baac tov Singx Lingh ganh porv bun yie ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo mengh baeqc, bun ninh mbuo bieqc hnyouv, duqv caux meih ziangh jienv, duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh mbuo tov haaix nyungc meih ziouc zoux nyungc bun ninh mbuo. Naaiv yie tov bungx deix Ging-Sou nyei waac nzuonx bun Ziouv ceix fuqv ninh nyei ba'gi yungh. Yie daux gaux yiem Ziouv Yesu cing-nzengc njang-laangc nyei mbuox. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Tin-Hungh. Aamen.